Iḍebbalen n lḥerma-yagi, ssarameɣ yeɛǧeb-awen cwiya lḥal. Aql-aken yid-neɣ neɣ teɛyam? Tanemmirt-nwen. Tiɣratin, afus aḥmayan. I tikkelt nniḍen, s yisem-iw, s yisem n tɣiwant n Tizi Uzzu i yellan ɣef uqerru-s Mass aselway, Mass Gana, ad sen-iniɣ i yimxetnen-agi ṣaḥa lextana-nwen. Donc, d tawsa igerrzen, ncallah, s uḥellu d lɛeǧlan, ncallah. Ahil-nneɣ d ahil amerkanti, mazal yettkemmil. Ma tura ad nbeddel style, changement de style. Aql-aken yid-neɣ? Ur wen-d-sliɣ ara, teɛyam waqil. Yid-neɣ i tellam? Très bien. Donc, s ccna d isefra, akka alamma iṭij ad d-yufrar. Ma tura ad nɛeddi ar yiwen ucennay, nḥemmel-it merra. Applaudissez très très fort Massi. Di lxaṭer-nwen merra.